أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Setelah kita membicarakan masalah ketauhidan dan ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hingga sampai kita kepada memahami bahwa memang satu, hanya Allah yang menolongi. Tidak ada orang lain yang bisa menolongi kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akidah, keyakinan itu tidak boleh diubah atau dicampur-campur. Satu keyakinan, hanya Allah yang menolong, yang menjadikan, yang mengadakan dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada. Kedua, tidak ada satu makhluk pun yang membantu, yang menolongi akan Allah dalam menjadikan apapun. Mustahil Allah itu dibantu oleh apa-apa. Mustahil Allah itu dibantu oleh siapa-siapa. Adanya awan atau tiadanya awan, Allah kuasa menghujankan. Adanya manusia atau tidak adanya manusia, Allah kuasa menjadikan makhluk. Nabi Adam adalah faktanya. Tanpa ada laki-laki, tanpa ada perempuan, kalau Allah hendak mengolah, kadang memerlukan siapa-siapa. Kadang minta bantuan apa-apa, kadang minta bantuan siapa-siapa. Dua. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang menghendaki bahwa Dia menceritakan dirinya, memperjelas dan memperlihatkan kisah dirinya kepada makhluk-makhluknya. Dengan siapa? Dengan makhluk juga Dia menceritakan dirinya. Dia tetap mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Dia tetap tidak serupa dengan segala makhluk, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Dia tetap rahasia yang tidak bisa dibuka-buka. Dia tetap tidak ada yang mengetahui Dia kecuali Dia sendiri. Tetapi ceritanya nampak di mana? Di dalam makhluknya. Bukan Allah bertempat di dalam makhluk, mustahil. Bukan Allah menyatu dengan makhluk, mustahil. Kalau menyatu berarti Allah ia makhluk, makhluk ia Allah, mustahil. Atau belukuk, bersembunyi di dalam makhluk, berarti Allah itu halus, sedangkan makhluk itu gono karena sidin belukuk. Gambaran yang memudahkan paham hanya sekedar contoh. Artis masuk TV, bukanlah artis itu bertempat di dalam TV, mustahil. Kalaunya artis masuk TV,
Mun kada TV-nya hancur, artisnya nang luyuh. Mustahil pula artis iya TV, TV iya artis. Min ghairi ittihadin wala hulul, tidak menyatu, tidak bertempat. Tetapi kita bisa lihat artis sedang apa. Siaran langsung disiarkan oleh TV. Kita bisa melihat artis itu apa. Kita bisa menonton artis itu apa. Maka seperti itulah sekedar misal untuk memudahkan paham bahwa Allah itu ceritanya nampak di alam semesta. Kita tahu Allah itu bisa menyembuhkan kesilahu. Mana TV yang menyiarkan? Paman tukang urut. Kita tahu bahwasanya Allah kuasa mencabut angin. Di mana nampak kisahnya? Jelas kita melihat di tukang cabut. Maka mereka itulah seperti TV yang menyiarkan Allah Ta'ala. Maka apabila orang melihat TV tapi kada melihat napa nang disiarakan, berarti kada berguna diisi TV. Mbah TV hantang disetel kada, maka banyak di TV menyesaki jalan Allah, baik buang kada berguna juga. Barang siapa melihat alam tapi tidak melihat yang mengolah alam, maka sesungguhnya alam telah menipu ini. Padahal alam jelas dan nyata menceritakan kisah orang yang mengolah. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham sudah kita. Manakala melihat lampu, kita telah memandang dengan pemahaman bahwa nang menyaraki, nang menyinari masjid raya ini bukanlah lampu. Kita sudah menganggap lampu itu kadada kesah. Maka lampu itu menceritakan bukan dirinya yang dia ceritakan, tapi ada seseorang yang dia ceritakan. Berarti kita sudah mengerti lampu itu mengesahkan Allah Ta'ala lah yang menerangi masjid raya ini, bukan lampu bercerita dirinya yang menerangi masjid raya. Dulu kita bungul, dulu kita bodoh, dulu kita hidup dalam kepalsuan. Kita menganggap lampulah yang menerangi. Itu semua palsu. Karena belajar makrifat dan belajar hakikat, kisah nyata yang sebenarnya yang kita cari selama ini apa? Ternyata bukan lampu yang menerangi, tetapi nang sebujur-bujurnya menerangi, sahakikinya nang menerangi, sahakikatnya nang menerangi adalah Allah. Di mana nampak ceritanya? Di lampu itu sendiri. Kisah nyata pun telah kita pahami. Akhirnya tinggal kita memandang. Kita memandang. Lampu ingat sama Allah. Karena di lampu ada kisah Allah. Lading kita tatakan ke daging, di lading ada kisah Allah. Sudah paham tadi, bukan Tuhan belukuk di lading, bukan Tuhan ia lading. Mustahil. Tapi nampak jelas, nyata, paham. Ya kan? Sudah seberapa kali minggu sudah. Rasanya mun kada paham juga lagi ya, mudah-mudahan paham. Kalau melihat lading orang-orang yang sudah mulai memahami, mungkin dia akan berkata Allah. Melihat akan lampu menyala, Allah. Melihat kipas angin hidup, ada terasa hawa dingin, Allah. Semua sudah mengarah zikir kepada Allah, walaupun zikir itu hanya terucap di dalam hati. Hatinya udah mengenal kisah yang sebenarnya. Dulu karena bungul, lalu tekesah nang palsu. Parasainya inya menganggap lading tumpang pada dekesah napa-napa lagi. Api tumpang pada dekesah napa-napa lagi.
Dia pun belajar tauhid sedikit demi sedikit hingga dia memahami nang sebujurnya napa gerak, nang sahakikatnya napa gerak, nang sakanyataannya napa gerak. Akhirnya dia mulai paham, dia mulai mengerti. Nah, tinggal mungkin artinya penyempurnaan yang sederhana. Kita telah meyakini bahwasanya hanya Allah yang kawa maha ngusakan kertas. Mustahil yang lain bisa kawa maha ngusakan kertas. Dan kita telah memahami bahwasanya hanya Allah kadada nang kawa membantu menulungi separuh-separuh kada, hanya Allah nang maha ngusakan kertas. Permasalahannya tinggal, kenapa kita memerlukan api untuk menyusul kertas? Jawaban yang benar, karena disuruh oleh Allah. Titik. Tidak ada tanggapan kita api bisa menyusul kertas. Tidak ada tanggapan kita api bisa menghanguskan kertas. Toh kenapa kita harus memilih api? Toh api kada kawa menghanguskan kertas juga. Memang api sudah nyata kada kawa menghanguskan kertas. Cuma kenapa kita memilih api? Karena kisah Allah betul-betul di situ. Allah pun menyuruh bila bemasak api nang diambil. Amun hendak pemasak kuminting nang diandah. Apa? Panci buat di banyu, buat di baras, anda kayak kuminting teh lancong sebutin ada nih mintun masaklah, kada mungkin. Allah memang kuasa, tapi Allah bercerita dirinya bukan di kuminting situ. Allah mengisahkan dirinya kawa memasak bukan di situ. Ambil api, maka nampak nyatalah kisah Allah. Dia menengok pakai apa bambu kan napa jurang cocorong lah apa bahari dapur aja ya muring hidung banyak lape adanya. Kita sudah belajar sifat 20. Allah boleh memasakkan, boleh kada. Jujur kada? Kita hadangi, ternyata Allah mengabulkan. Kenapa kita kada bersyukur? Hadangi, ini boleh masak, boleh kada. Ada orang yang kadang-kadang 5 jam dah memasak baras kada sing masakan. Iya kan? 5 jam sampai leweh pancinya. Ya Allah. Kenapa? Karena Allah kada hendak memasakkan. Cuma Allah kada hendak memasakkan ditahani oleh Allah. Apa nang menahani Allah? Kayak apa kisahnya nampak? Ya jurang ke taliwati urang. Itu teh. Tak anda di jalanan urang. Urang asik berapa? Urang sabalah nah. Di anda ki panci. Pada kasih masakan parut kurang menghalangi misalnya kada jin itu yang menghalangi masaknya nasi. Memang kada jin. Siapa bilang jin yang menahani masak? Kita pun kada menganggap, jangankan jin, api pun kada memasakkan. Siapa bilang jin? Siapa bilang api? Enggak. Tapi cerita Allah nggak bisa dibuang-buang, nggak bisa dihapus-hapus. Mbah alih pancinya, alih kompornya, setengah jam masak. Kita tetap tidak menganggap apa-apa bisa berbuat apa-apa. Nah ini akidahnya, paham nggak? Jangan tersalah-salah, jangan juga terlalu salah. Nya terlalu salahnya lalu kena jangan takutan lawan jin. Siapa yang takutan lawan jin?
Jangan takutan lawan hantu, lawan api gini, gak usah takutan. Cuma bila api bapak bukan takutan sama apinya, sama Allah yang kalau menyucul. Bukan sama api takutnya. Ini kelewatan salah lalu jangan takutan lawan api. Api datang hadangi bungo, habis sesengok. Bukan. Tapi bukannya orang bertauhid takutan sama Allah. Di mana Allah yang ditakutani nampak di api? Apakah Allah belum di api? Ada. Apakah Allah ya api? Bukan. Kenapa nyaw tahu ada Allah? Udah tahu. Kenapa ceritanya nampak? Kisahnya nyata. Karena api kada bisa menyucul. Tangluyung sesengok enda berarti lain api nama menyucul. Ada nama menyucul nih. Siapa? Itu pang yang dicari. Ada nak ada bertauhid bukan juga dihadapi lancing juga sama penjurungkop juga tapi takutannya lawan api inya kada tahu di Tuhan sama bukannya la tulqu bi aydikum ila tahlukah jangan kau lemparkan dirimu kepada kebinasaan orang mah pakai parang kita hadangi lah buka pintarai ambil kumpul langkah 1000 bukan tapi nang bertauhid bukahnya bukan karena takutan sama makhluk yang namanya parang bukan yang bertauhid bukah karena disuruh jangan kau lemparkan dirimu kepada kebinasaan Tuhan menyuruh bila parang mahaga bukah karena kalau pina Allah nang kisahnya ada di parang memati bukan dulu mun Allah nak memati juga terserah Allah asih dulu suruh Tuhan bisa bukan dulu tak lipit sudah ting kena innalillah habis usaha tapi kada salah usaha sudah jalan syariat sudah berjalan bukan ini mahadam serahnya aja memilih kaca kurang ini belar bunyi kembal ya kan kayak orang membenteh sapi itu jo bejarat mau di peler sapi tak apit datang di mananya kau bertahan parut sapi jadi jarat itu kuat-kuat membenteh sapi nih batis dia sekaliuk itu nanti di belakangnya mengapit lawan nang bigi pelernya itu ya Allah 10 ikung menyembelih sapi si ikung jangan dijarak di parut nang lain tuh bisiki aja lagi nyaw hendak ke itu kahjarna ya nang boling kepala tuh bang sapi bungulan deh ini apa binah ada nang si ikung salah berabah berdahulu sudah daripada bikin peler tekapit artinya baik berabah berdahulu kesian jangan dong salah sapi membenteh sapinya kurus halus membenteh sekampungan kayak mau membunuh hantu aja lagi serbu rabah sapi baluman disembelih mati berdahulu dahulu ahlinya cari nang ahlinya membenteh tuh kada lawan tenaga lawan kepintaran sapi itu mun tenaga kalah udah lawan kepintaran membenteh dijarak batisnya nah di mana batisnya dijarak tarik belawanan rabah haminya kayak punya berpingkot batis terkait buntut diingkutnya dokui jarabah berdiri itu nah jangan pindah mode koyo di belakang berdiri batis sapi masih kecawai banyak kejadian nang pak dia sekali bergerak ke makam pas biji peler ayo kadalah raum dunia biar selawar lepis dapatnya sapi menyipak kan berpikir dulu sapi sakit inya sipak berhafal ini nang membenteh-benteh ini koyok
mereka yang bisa kada kawat tenaga haratinya dibisai bisiki ya. Nah minta acak kata rabah haminya. Pembabanyaknya orang menyembelih sapi tahun ini kau ditangguh sudah. Di mana? Di Gulu. Iya kan? Salah kan? Ini salah kabur. Pokoknya tahun ini pembabanyaknya orang menyembelih sapi di Gulu. Asal ada suah dua pang dibuntut lah. Parang-parang penyembelih sapi itu dilandati dulu. Ini parang tabasan rumput diulah sembelihan. Ya Allah, maka beliau mentuna menyembelih berduduk ke pulang. 15 kali teh menggayat putihnya jahanya. Ya Rasulullah, jar sapi. Kada ada lagi kah lading lain kai. Kaca yang lading dapur kata bagus juga pada lading rumput. Oh kain ini juga pulang ikut dia nyawa kok pagat aja kena pagat babila pagatnya lading lampung pulang itu digaya kata sapi makam celeng mengatakannya kena kaya idinya awas pian luntur dia herat orang menyembelih luntur bedadasnya menapas mati binatang itu sudah siapnya untuk disembelih asal capat matinya ini kata ya Allah takbir 3 kali dah belum tahu paket 2 lagi mulai Allahu Akbar 3 kali sampai wahdah la syarikalah nih tuh sudah ada paket 2 lagi dulu sapi ya Allah minjam jawan nang landap kata tukang sembelih teman kada pina kawa bebeja bergerak rabahakan dulu sapi hanya berparak ini kada umpat dua berparak lapas sapinya ayo biasanya sapi menyasar dengan tukang sembelih dulu gara-gara ini udah matinya. Nah kembali kepada tadi bahwasanya kita seberataan. Kenapa? Jadi kayak itu disuruh itu aja. Kenapa jadi perlu lawan api disuruh? Kenapa jadi mengambil lading disuruh? Kenapa jadi minum obat disuruh? Dan logika banget, logika masuk logika. Kalau ke Silaho disuruh ke tukang urut logika, nang ahlinya itu tukang urut. Munnya ke Silaho datang ke tukang tambal ban, kada logika, kada ada logika. Nah jadi tinggal mudah-mudahan apabila garing kita perlu obat. Karena apa? Semata-mata disuruh. Apakah hendak ampeh? Kada ada. Mbak hendak apa? Minum obat nih, hendak maasi itu aja. Orang menyuruh minum obat, minum aja. Bila tuntung minum obat, alhamdulillah unda kawa melaksanakan syariat. Maharap ampil kan? Mau unting ampil kan? Ada. Nang unda harap satu aja, maasi. Kenapa jadi nyawa kada maharap sehat? Karena unda menganggap garing itu nikmat. Kenapa nyawa menganggap garing itu nikmat? Karena itu anugerah Allah, Allah yang maulah. Datang di mana nikmat garing? Kepala sakit, perut sakit, liur kada nyaman, awak kada kakaruan goreng, datang di mana? Mencagar maampuni dosa unda, kenapa unda harus menyangit? Mencagar menghapus dosa unda, datang di mana? Unda menganggap bala itu bala. Unda kada menganggap kayak itu, unda menganggap bala ini menghapus dosa. Unda pun menghapus dosa berarti nikmat bukan bala.
Unda terima ini datang dalam hidup Unda. Unda jadi obat ini disuruh benar. Amun ampeh alhamdulillah. Amun kada ampeh Unda katujuk lawan balan ini. Unda kada sangkal, Unda kada menolak, Unda terima dengan lapang dada. Raditu billahi rabba wa bil islami dinan. Syariat jalan, ridha jalan. Apalagi hidup nyaman. Nyenang salah tuh kayak ini syariat jalan ridho kada lalu pusat. Kenapa jadi obat? Disuruh mbak tuh perlu sehat. Kenapa jadi perlu sehat? Bagus sehat pada garing. Kadang dulu wani memadahkan bagus sehat pada garing itu apa alasan? Kadang-kadang sehat bisa bikin orang sombong, kadang-kadang sehat bikin orang maksiat. Tajuk bagus garing pada sehat. Betul enggak? Ampe jadi tajuk. Tajuk beherangan tuh cak moha ada salam lagi. Kenapa perlu banyak duit? Bagus sugih pada miskin. Hadang dulu, jangan menghina miskin. Kita menganggap bagus sugih pada miskin, kadang-kadang miskin lebih bagus daripada sugih. Sa'labah contoh nyata, dia berpikiran bagus sugih pada miskin, tapi apa yang terjadi akhirnya? Memaksa lawan Rasulullah. Bari ulun dua ekor kambing bagus nang ada aja Nabi biar aja nyawa baju kada banyak syukuri, menyukuri nang sedikit lebih bagus dari banyak tapi kada disyukuri. Kada ulun kada kawah ini sembahyang kada obat bian ya kakaruan bini ulun di rumah kada bebaju menulun sembahyang. Doakan aja mudahan sugih. Berdosa gen bek nah ada kayak ini aja jangan nyawa banyak nang lapas tertinggal kada ulun berjanji kada harapan mang aja ulun makin nyaman makin kena kawa ibadat ujar salah. Pas julungi dua ekor kambing beranak banyak apa yang terjadi? Kalanggar Rasulullah ada turun lagi. Dia menganggap sugih lebih bagus dari miskin. Ternyata nah ini yang kita hadapi. Ini aja lagi yang kita hadapi. Sedikit belajar mengubah pandangan. Bagus sugih ka bagus miskin, bagus nang dijulung titik. Tapi syariat tetap jalan. Malam bila hendak goreng kunci lawang, batu lawang tadi pulang kuncinya diikuti atau diandak situ terserah. Kamar kunci, duit simpannya hilang dua lagi. Raditu billahi rabba. Bagus saja. Nabila kawa menganggap bagus awak surga dunia telah didapat. Kada kawa kayak itu guru kada harapan pang itu wali-wali jangan putus asa bedahulu. Patah semangat bedahulu maka situ orangnya kencang hati. Kenapa jadi patah sebelum berjuang? Coba dulu. Kada kawa guru kayak kita ni bubuhan wala-wala. Pasti menganggap bagus nang berduit pada kada terserah hai sudah ngalih itu ini orang hendak melajari makrifat orang hendak menjulung ilmu rahasia inya bu ucap kayak itu lah kada dijulung ilmu rahasia modal dapat rahasia kada cukup tapi tetap nang toko buka toko tawarakan barang tetap jadi ubah langganan dari nangaran Tuhan punya aturan Tuhan punya aturan nang terjadi ampun siapa ampun Tuhan nggak ada sebutingnya lagi ini nah bagus tadi kada payung esok kada payung esoknya kada payung di hari sudah hasil payuan orang berdagang itu kada pacah bujang bulik ke rumah bagus saja bagus datang ke rumah assalamualaikum waalaikumsalam jenam ini kaifa habar jenam ini alhamdulillah kaifa haluk jenam ini ada balok di belakang situ orang kaifa haluk ini pendengarnya kaifa balok alhamdulillah jenam lagi mbah bang ya alhamdulillah
Adakah duit jenang bini? Alhamdulillah kada dapat. Mun kada datu jangan mbak alhamdulillah jenang bini. Hanang bini ini hantu. Kada melihat nikmat mah. Kada jangan lagi. Jujur aja hari ini kita kada dapat duit tapi baras masih ada. Jujur aja hari ini kada dapat duit tuh di kulkas masih ada uang. Jujur aja hari ini kada dapat duit tuh sambal, gula, uyah ada di wadahnya di palar-palaran. Diisi duit kong undang bakso di siang barasi di sana cikung seorang dua lagi bini selesai cacapannya apa kan malah nyaman. Hendak padas banyak perawat, hendak masin banyak uyah, hendak manis banyak gula. Ya Allah, hendak lawas makan undang tadi jangan ikut kucup aja. Bagus kada wani maanggap Tuhan kada memberi duit tuh kada bagus kada wani. Kenapa pinandu bang bahwa nang digawi Tuhan bagus turang pinandu turang maharita kada akan dibuka akan hijab siapapun mau dia laki-laki maupun dia pun perempuan kecuali dia dulu mengubah pandangan nikmat ataupun bala bagus garing ataupun sehat bagus berduit ataupun kada bagus. Apabila ilmu inya memadahkan bagus berduit pada kada, bagus sehat pada garing, bagus kaya pada miskin, maka ilmu itu adalah tidak bermanfaat buat diri, malah memudarati, malah itu yang menyakitkan hatinya. Dikala dia sugih betuyuk isi duit ada nang ditakutaninya. Kenapa? Miskin. Seberapa bahagia hati masih ada nang ditakutani seapa yo bahagia hati. Ini contoh nih nang bubuhan anom-anom hanyar kawin malam pertama kayak apa malam pertama ujar bahagialah tapi ada nang ditakutani nang dikutani ada misalnya rumah tuh berhentu malam pertama tapi rumah tuh berhentu kada nyaman bola anak hatan anak mano jangan karena ada nang ditakutani kada pul bahagia. Ketika sugih ada nang ditakutani yaitu miskin hatan sugihnya kada pul bahagia apalagi bujur datang miskinnya umainya stresnya luar biasa hatan baluman ada hantu aja kayak ada sudah mau hatan mau kayak itu ngerti hatan mau ngerti ngerti pula pas bujuran hantu bagiannya balum cungol aja sudah ada nyaman hatinya. Paham? Ini kita orang Islam terutama Kalimantan Selatan mudahan dibukakan Tuhan rahmat hati kita ubah pandangan jalankan syariat sesuai prosedur jangan berubah yang berdagang tetap berdagang ya yang berjualan tetap berjualan kalau bang mengaji tasawuf ampih berjualan ada nang dicari ini menyamakan pandangan nikmat dan bala sama garing dan sehat sama. Nah cuma selama ini jujur kita orang awam ini malainakan pandangan dasar lain atan berduit tuh muha dasar lain pang kada berduit muha dasar lain ubah nah dia mau asing duitan bilang berduit karena kita punya tanggapan ada ilmu sesat di hati kita bagus sugih pada miskin. Masya Allah kita lihat orang-orang soleh ketika garing mereka menganggap hari raya bagi mereka Allah garing aja kawa belolocok garing aja mantarakan nang maelangi garing datang orang maelangi diantarakan
piam ni jam garing kau ajak berjalan kada apa-apa di sidin nang garing tu tangan batis kada tangan aja kasih lahu batis kada ada kuatarakan ikam di sidin beloloco tangan ko ni sidin lawas dah patah cuma hanya raja diurut bujur aja kan kujur ni tu malah tangan ko ni lawas dah patah tangan bertanah ini patah, tangannya patah, mun nolak kada patah, mun kada sing patah hati mana? Awalnya ngupir motor ini ya, tangan kita nih berpatah-patah, berdarah-darah pulang, cuma kada keluar. Kawan melolot tuwe hatan garing, kenapa? Karena kada ada masalah. Bagus sih hatan dapat duit belolocok hatan garing belolocok dasar locok ya Allah ada kita ya Allah sehat aja gin gugup lawan garing padahal garingnya belum belang lagi habar datang gini kada bahabar juga belum lagi garing cuma tukutan sudah kalau nda garing musian nda garing pas garing mati langsung tukutan dulu belum garing tak jadi nang anuman ini kan sekolah kuliah apa tujuan ngarang sekolah tu cari ilmu mun ilmu tu belampu juga sedikit mun kada ilmu kada belampu ngarang kada ilmu ayo bolah anu roti pisang kada ilmu ya apa adab apa nang dulu dibuat kadab roti pisang lah ya nukaranya roti sabuting pisang sabuting mungo ya Allah berpikir serangan kada belampu betul cari adonannya apa roti pisang sudah aja roti tatak-tataknya lawan gunting buatnya ke wadah betul buatinya pisang nyalainya setumat api pajahnya roti pisang kada belampu ya bahapa asa bujur tak nah jadi sudah roti pisang belajar roti pisang nang apa ini nyebung jadi nang sekolah berjahit bisa berjahit kena ya Allah oh buhimat kuliah sampai bisa menjahit muntung urangin kau dijahitnya nah, cara menjahit tangan siku ya Allah belakang pinggang jangan sampai kena orang timpang sebelah ya Allah Allahu Akbar prek jarab ada bisa menjahit nih siku orang kekencangan selawar juga pulang kayak pacar menjahit selawar nah, belajar sampai bisa ya Allah mengarang anak bermanfaat ada ilmu ya Allah sekolah pulang cara menyalai lampu nih nah, ya Allah talinya picikannya kekuatan tali terlalu tipis listriknya terlalu gonong misalnya bisa terbakar tali ya nah kebakaran enggak talinya halus tegangan tinggi ya nang luyuh itu tak kuning nang ahlinya ada kita nih sambung berai oh berjumpa ya tali kayak dadayan tali listrik nih nang kawisi sabuting ke kamar sabuting ke tetangga rumah sabuting itu kan kawar nah baju junta itu kawat di anda kita kan pulang dirapiahkan tali di dalam rumah itu nah ada apa-apa nangaran tahambur dirapiahkan belajar nah talinya kayak apa anunya ya kalau cucukan ini nah bilanya sebuting bila 2 bila 3 boleh kada tak pun lawan ahlinya nak belajar ada kita nih tahu biasa tik tuk nyala sudah picikannya talinya atau kisah sama langsung sistem juga ya kalau belajar menghidupi ini nang diputar menyaringi ini nang diputar mengubah suara supaya berbungas ini nah model ada orang bertiga oh ngarannya itu mau olah 1 jadi 2
Kita bener dia juga mululu. Pelajar kan. Ini echo ngarannya, ini treble, ini bass. Nah, ini semuanya ini ngarannya ampli. Nah, ini power ngarannya, ini listrik, ini lampu. Nah, ini besi semuanya ini ngarannya. Belajar, ini diputar. Nah, benyaring, mun ini diputar, anu suaranya belain. Mun ini diputar, anu pusing sih din. Ini nang diputar. Ini diputar-putarnya teh pusing sih din. Nanti apa lagi ulun nih sudah, ulun nih kata mau nang makanya apalagi supaya nalah pelajaran ini jangan tersinggung, jangan menganggap hatam himong kajal ilmu, hatam himong kajal. Jadi himong tuh kayak muntung hati pian tuh banganga masuk akan roti peranggi. Amun nang jana mendangarakan pengajian jauh aja. Mau sedih 15 tahun itu. Bilang reda lalu Muhammad senyum-senyumnya. Pelajari ya ilmu nanya boleh ke rumah apa aja nang bini nang guru judi sampai akan tadi mendegin bingung ya aneh mendegin bingung ya usang kebanyakan masalah usang namun sawah angkainya atau tawaan angkainya akan benganga hati nih lalu masuk ilmu nyaman jadi boleh tuh kena senyum ya nang kadang-kadang dari pengajian guru judi itu nyujar bahagia benar nyawa nang bahagia udah mau mikirakan anjing apa lagi Allah mudahan nang rami di sini nah mudahan rami juga di akhirat kita nih harus melihat nikmat ada boleh melihat bala lagi pokoknya nikmat sebenarnya apalagi sudah ada bala paling beginian melihat bala berarti aneh apa lagi sudah ulun guru yang kada begawi kayak pacarannya supaya begawi mun beranai datang mana begawi aneh apa lagi anu guru yang ijazah ulun anu masuk ke sini japayakan pang supaya diterima apakah japayan pian nahan mbak dijapayakan datang telepon 2 hari guru alhamdulillah ulun diterima di mana begawi di Begau Allah tak aja dulu alhamdulillah nah artinya kita santai sekolah sudah kuliah sudah terus akan karena mendaftar begawi ini jurusan sesuai nang ekonomi nang biologi nang matematika itu berguna segenang apa gerang keuangan nah dihitung lah mulai bahari ya matematika tuh dihitung kawasan membangun rumah ya Allah kalau semennya sini batunya sini tambah ini kali ini maka jadi bangunannya kayak ini maka bila cocok lawan anggaran pasirnya apanya bertahan bangunan akan kuat bila pasirnya banyak misalnya batunya sedikit semennya pulang sedikit maka akan runtuh dalam beberapa hari misalnya kayak itulah ilmu matematika itu bangunan pada kayak itulah nah ikan bola tiang misalnya pasirnya banyak semennya sedikit sendok datang di mana berdiri rabah aduh sama hadang sejam rabah tapi hamil semennya sesendok ada ilmunya tuh semennya berapa batunya berapa ya Allah nah batu apa nang keriting karol apa koral nikah ini ada madahakan gua aku bungol dipadahakan pas saya bungol berarti dipadahakan koral lah ada kerol adalah kerol itu batu nang keriting dolah kerol nah jadi kada kurang belajar tasawuf kada menyuruh ampih dunia tapi terus akan cuma nah itu tadi jadi mun ada nang sekolah doktor tahu juga ya Allah
Nah, sekolah dokter bujur-bujur karena bilanya minyak gas dicampur lawan bawang hapang disangakan ke batis ampih sakit parut. Nah, ya Allah, jangan ada dokter mah ada harapan. Oh, minyak gas pisang itu dagoy coba antut bukan tuan pisang sudah jamin bebau antut bilang hapus orang sakit parut 5 hari dah dapat antut dapat jabak antut aja lah jamin tuh aja kan bunyi jangan nanti orang urut nampun diri jesius imbahnya beheraan pulang kenapa nangis campur teh nama teh tuha lah tuha teh nyala nah minum ampe nang baras jarang sangat tuh napa nah bila beheraan kada kawa lagi ditutup keran murid nih enggak titikan miris jarang baras jarang sangat ya kah insyaallah tumbuk ya Allah bari tumbuk bang minum banyaknya bismillah lah kamu aja oh main mulai bahari bismillah bila minum tuh bismillah kada mahatang mang banyu mang ubet dingin mang aneh lagi obat bin ajaib menciku maka anak-anak apa namanya nah lampirnya benarnya anda kesini anak menciku itu ya kayak itu ingat ada mau pada sakit kan mungkin hanya lahir kan bisa berbandir di anda oleh karena itu coba belajar sekolah dokter tapi jangan obat itu dicampur kimia mengimia nang maolah penyakit tambah nang hanyar kalau hendak menyembuhkan orang bujur-bujur menyembuhkan orang iya kalau sibak obatnya orang nang apa tadi sekali mah diteliti hera sekali teh yang itu katulangan aneh juga orang langsung sang lahir tangannya culup minum mendusur tulang takutan melihat murid kurang tadi pak buka tulang mul aja tulang murid apa nih ini ajaib kalau sudah obat dicampur kimia dengan bermacam-macam kimia kita tahu secara kesehatan kimia itu merusak minyak lama bercampur kimia lawan minyak lama kada bercampur kimia lain rasanya ya belajar sekolah nah, kayak apa supaya sehat nah kayak itu nah kasih lahu pada kawan dibawa macam-macam kecuali ke padang tukang urut untuk lah nah dulu kasih lahu kada kau bergerak aja paksa datang itu tukang urut nah diurut sidin datuk aja ya nyaman ya cobain datang itu tukang talakin sini bacakan di sini apabila datang penyakit kesilahu jangan takut, jangan gentar, jangan sial. Sesungguhnya kesilahu itu makhluk daripada makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Maka apabila datang kemudian selesma, maka selesma itu makhluk Allah ta'ala juga.
Apabila inya betakun siapa Tuhan nyawa, maka kadusah didangari karena inya kada akan betakun itu. Tiwas jangan datang itu apa lagi? Ini apa lagi? Nang pembangunan nih, amalkan ilmu ikan. Semennya berapa, koralnya berapa, pasirnya berapa. Jangan sampai membangun masjid di akal-akalan nih. Koralnya sedikit, pasirnya sedikit, semennya sedikit, bepadah tuntung, jamaahnya nang banyak nang kayak ini misalnya, langgar. Allahu Akbar. Orang minta galam 6 buting di bawah, jumlahnya 2 aja. Pada malakan ini juga nambah pada 6 karena ilmu matematikanya harus 6 kenapa cagar menahani tihang supaya kuat diulah karena sunduk nyaman berdiri ulin ya kalah lalu bola tiang ya bola papan mintulah bola papan hanya berdiri bangunan pas ulahnya 2 aja kebayanya pulang. Allahu Akbar datangan jamaah nih Allahu Akbar tegui imam takipai makmum takipai tapi bubuhan wali asinggarakan di peceran tetap sembahyang mula ampih dulu ampih kasihan kawan nang burit kena galam dah ada gagampangan ada sakit karena pergi burit kena galam ada gagampangan kalau boleh bampih aja kada boleh bampih burit tetagak di mata langgar beguyang gempa sakuji imam gempa nang apa gempa dalamnya kada kuat tihang kulitnya kada kuat pakunya pulang sebuting aja di ujung sana loh di ujung sana ke tengah ada paku belem aja coba nang bidang bangunan amalkan bujur-bujur ilmunya nang ahlinya nah Allahu Akbar meknya sesuai lawan ilmunya ya Allah bangunannya sesuai agak gampangan datang angin puting beliung selama rumah orang habis langgar tuh jangan ada ngarannya bang langgar tuh tolak angin ngarannya tuh ngaran langgar tolak angin Allah ada bang lah bisi langgar ngaran langgar tolak angin. La ilaha illallah. Tadi bunyi tadi isya ada. Jam ini hanya jam 5. Ini mungkin kita membayangkan di Mekah persiapan orang sudah hendak melaksanakan apa? Ibadah haji. Kita selalu mendoakan mereka terutama jamaah Indonesia. Semua diampuni dosa oleh Allah. Kayak apapun salahnya mereka, kayak apapun kekurangannya mereka, kayak apapun cacatnya mereka, semoga dosa-dosa mereka diampuni Allah dan semoga amal ibadah mereka diterima oleh Allah. Dahan itulah kada sudah mendoakan barang. Dan yang kedua ulun ingat malam Jumat kena sekali perai sekali aja malam Jumat kena aja perai jadi Jumat budi insyaallah nanyata ulun turun pian salah pian nih dua turun kakak ada melapor juga pian kada turun kada tahu orang ulun kada turun guru kada turun jalan jangan menalah mun pian kada turun sekali turun berarti sudah penutupan hanya turun tulang minta rela lah sekali aja tuh sekali dulu karena suasana masih apa hari raya ya itu rasanya hari raya hari Ahad lebih sehari insyaallah. Nah jadi kita setelah paham sudah Allah apa sekarang kita harus berusaha menyamakan pandangan dan menyatukannya bahwa nikmat dan bala sama
Dulu mungkin kita membeda-bedakan, nikmat itu lebih bagus, bala kada bagus. Terlalu jahat hati kita dengan Allah. Padahal dua-duanya adalah pemberian Allah dalam bentuk yang memang berbeda, antara madu dengan ampadu, tapi dua-duanya sama-sama meolah sehat. Mana ampadu, mana madu kada usah dibicarakan, karena madu dan ampadu dua-duanya sehat. Kada usah memilih hendak madu ataupun hendak ampadu, pokoknya dua-duanya sehat. Misal aja pangkolah. Nah, mudah-mudahan nang sekolah lancar sekolahnya, nang kuliah lancar kuliahnya, nang berumah tangga tuntung pandang berumah tangganya, nang berusaha mudahan banyak rezeki nang halal dan berberkah, nang hajat-hajatnya ada mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita menghadapi sesuatu yang kada cocok lawan liur kita, kita harus mencoba belajar semua itu baik buat diri kita. Walaupun berat dan susah, maka kita terima dengan kita ingin dekat dengan Allah, kita kadang hendak berhual dengan Allah, kita hendak parah harus lawan Tuhan. Amunnya tahual takalahi tasambat Tuhan kada bagus, memadahkan gawian Tuhan bala itu kada baik, maka kayaknya kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan paham. Nah, jadi beberapa minggu sudah membahas ma'rifat hingga sampai terakhir malam ini kepada bahwasanya kita melaksanakan sesuatu karena disuruh, bukan karena menuhankan sesuatu itu. Kita meminum obat karena disuruh, bukan karena menuhankan, karena obat ceritanya kada pernah bisa menyembuhkan. Kita tahu betul. Kenapa jadi api dipakai ketika memasak? Karena disuruh, bukan karena menganggap api itu umpat memasakkan nasi. Kita mengambil lading kalau menatang daging. Kenapa lading yang diambil? Karena Allah yang menyuruh, bukan karena menganggap lading itu bisa memagat daging. Enggak, kita udah ngerti lading enggak punya cerita memagat daging, tapi Allah menyuruh. Bahkan tidak sah sembelihan orang kalau tidak dengan besi. Misalnya lawan benang inya menyembelih sapi kada sah, misalnya lawan sembilu inya menyembelih sapi kada sah, apalagi lawan tangan. Karena bahari ada orang nampina menampilakan ilmu pahlawanannya. Tuan guru hendak menyembelih sapi hari raya Idul Adha, sapi neng itu kada mau rabah, bisa. Maka tali kapal sudah. Ada mau apa pagar ada nama ilmu, lalu ujar sidin nang ilmu kada usaha bertetampai. Kita ni orang berkorban, kasihan orang hadang-hadang kelelawasan sapi kada mau rabah, baranai ja kada mau mengaku-ngakunya masih melawan, benteh pulang kada mau rabah, berdiri pulang, ada ilmunya nih, mau dikasihani oleh tuan guru. Kasihan orang hadang-hadang dua sejam nabi dah hasil bahan dua. Ambilakan pang disidin benang bola tuh rotos lah. Ambilakan mang baca presiden jaratakan kepada sapi jarat rabah, berarti tak harap sidin lagi ilmunya. Tali kapal aja pada ini benang bola sapi jarat pas menyembelih nangarang minyak telawani sudah ambil sidin lading digayatakan sidin ke bulu sapi kada pagat, padahal parangannya landap. Apa jadi sidin? Jangan begaya pak, masih melawan. Nah, berataan nambah korban kumpul di sidin jika merido pak kada sah sembelihan nenek. Kenapa guru? Ini lon lading kenal enam melawannya kada guru emang kau pakai latih ini enam lawannya orang sudah kada mau nah. Kayak sudah guru aja. Sapinya halus dua. Lapas sidin parang, cing sidin tangan, bismillah, pagat dulu sapi. Telawani orang misi ilmu. Lontangannya pagat dulu sapi. Nah. Kada sah lontangan. Sama ayam tuh pada sembelih lon lading, culup ke banyu panas, matinya tuh kada lon lading,
lawan banyu na manggurak tadi matinya ada sah. Jadi mau banyu meleh ayam tuh ganakan dulu sampainya mati, hanya dicelup ke banyu panas. Diikuti boleh lah dulu jar, kita disembelih tadi ikuti aja. Karena bilanya kita melakukan sesuatu tanpa lading, ayam itu mati, maka ada sah sembelihannya. Contoh, apabila imbah disembelih kita celup ke banyu panas, kan tanpa lading ayam hidup celup ke banyu panas, hidup ke mati kan? Mati kada sah sembelihan kita karena ini memati. Amun mengikuti ayam itu nah tanpa lading nah hidup ke mati kan? Hidup berarti kada apa-apa. Batang sekali ikuti itu asal jangan hapus pangkong itu aja. Kada boleh dipingkuti ya karena mati di tangan. Bagus mati di tangan pada belibis mati di terabang. Ada boleh diikuti pas sembelih belibis apa saya nyut terabang maka kesubaran sungai. Mungkin 10 hikung terabang. Maka minta bilang saatnya terabang dadah. Ikuti, kada apa-apa, kada mati ayam karena dipingkuti. Ayam tuh mati mau dicaburakan ke banyu panas mati, nah itu mah kada boleh. Mati itu lah caburakan ke banyu panas satan maba. Nah, cabut anunya nih, bulunya. Nah, amun dipingkuti kada mati, kada ikuti aja ikuti sampainya mati. Dah, anda tiga sembelih pulang, ikuti pulang. Nah, karena itu. Unggut mati kada mulai orang Allahu Akbar bertakbir basmi subuh sampai orang hatib tuntung muhutbah titik itu masih berzikir lagi bila memakaninya maka berjanji lawan orang kampung bahari raya datang makanannya itu 5 ikong kali 5-nya maka duduk bebulat bintu pulang berzikir imbah tuh kita ngarakan nambah 5 nih nang apa mbak disembelih unggut gitu sealinya itiknya mah Allah kada tuntung lagi bertakbir dan jadi menyembelih itik itu pun kada bisa. Jangan sampai telinganya nang disembelih itu kada bisa ngarannya atau muntungnya nang monyong itu sembelih muntungnya kau apa coba belajar lo menyembelih itik. Jangan sampai terbalik mata jurang. Mun menyembelih terbalik mata kalau kena batis kawan mana itu. Menyembelih kena ke belakang tuh terbalik mata rannya. Atau terbalik lading ya. Terbalik lading di mana apa? Tek jangan bakajian. Jangan bakajian. Seorang terbalik lading. Menyembelih di padang kadap. Lading buah hulunya bulat, mana muka mana belakang ada tahu, bentuknya sama. Tek jangan bakajian tek jangan bakajian tek supan dan tek ada astagfirullah ya terbalik. Kada bisa menyembelih itik. Nah, minta ampun minta ridho dunia akhirat ke sini dulu insyaallah Jumat berikutnya mbah hari raya ya. Karena raya hari Jumat sekali ya Jumat kedua kena pelajaran aja insyaallah. Tampun minta ridha wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha